Bilten Nouvel Kreol pour sa Sanmdi le 10 Out, bonswar. Nou demar bilten avek gran tit. 20yenm edisyon Festival Lazenes in lanse ofisyelman anba tenm Al ver Lazenes. Zanfan lekol La Rosière pou bezwen bouz kot lekol segonder Belonie pandan ki travay konstriksyon i fer lo zot lekol, e zanfan lekol segonder Belonie zot, zot pou bouz Bel Ombre kot NISTI i ete. Lapolis in dir ki zot in anrezistre en rediksyon dan lakantite ka krim kont touris pour dezyenm kar sa lannen. E lo kote enternasyonal, en siklonn in devaste lakot sides Lasin e i pe bouz dan direksyon lavil Shanghai. Nou aprezan al lo bann detay. 20yenm edisyon Festival Lazenes in lanse ofisyelman bomaten dan en seremoni ki'n fer kot Palais des Sports Roche Caiman. Prezidan Danny Faure, Vis Prezidan, plizyer minis, manm Lasanble e bann zenn ti asiste sa seremoni. Festival Lazenes sa semenn, sa lannen plito, pe selebre anba tenm Al ver Lazenes. Minis responsab Lazenes, Macsuzy Mondon, ti dir ki sa tenm i siport demars pei pour pa les okenn zenn deryer. Sa 20yenm edisyon Festival Lazenes ti lanse dan en seremoni avek bokou lenerzi e lantouzyasm, kot ti aparan atraver zot performans, talan ki bann zenn i annan. Letan i ti pe adres sa bann zenn, Minis responsab Lazenes, Macsuzy Mondon, ti fer rapel ki sa festival i vin a en bon moman, la ki Polisi Lazenes pour 2018 a 2023 in fek lanse. I dir sa polisi i annan pour bi donn tou zenn Seselwa loportinite pour zot zwe en rol dan devlopman pei. Sa polisi i osi anliny avek tenm Festival Lazenes pour sa lannen ki Al ver bann zenn. This year's theme does not only talk to the young people, but also to us as adults, as leaders, and as a government and a nation. We are all being called upon, first and foremost, to listen to the voices of our youth, to their aspirations and to their pleas. We are all being called upon to take the first step towards the young people, especially those who have fallen and need our support in order to pull out, to change course and seek a better future for themselves. We need to appreciate that all our young people have potential to harness for their own benefit, for the benefit of their families, communities, and that of our country. Lo son kote, Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Madanm Penny Belmont, ti aplodi sa bann zenn pour sa kantite talan e kapabilite ki i dir zot annan. I ti dir ki zenn i devret toultan reste pozitiv e fer sa diferans. E ler ou vwar sa kalite lenerzi, ler ou vwar sa kalite pozitiv, i donn nou lespwar, i fer nou vwar pour dir nou zenn i la deryer, nou pa nou tou ki'n tonbe. Me ki nou, nou bezwen fer? Annou trap lanmen sa bann ki'n tonbe, annou lev zot ansanm, annou anmenn zot ansanm, oke? Sa semenn, sa de semenn, pa ni menm de semenn, trwa semenn ki vini la, i en konmansman sa kalite ki nou prepare pour Sesel konman lazenes. Nou pa pe kapab zis prepar fitir pour zenn, nou bezwen prepar nou zenn pour lefitir. Pandan sa seremoni, Spiker Lasanble Nasyonal Lazenes, Marlon Esparon, akonpannyen par kat zenn ki ti'n fer bokou sikse dan Jeux des Îles, ti diriz bann zenn dan en pledge pour lazenes, sa anver zot lavenir. Come together and let's sail the ship we call home. Thank you. Ti osi annan en egzibisyon dan NSC Hall kot bann zenn ti pe promouvwar zot bann diferan lakonplisman. I annan en lirzans pour retir zanfan lekol La Rosière dan batiman kot zot ete an se moman, akoz i pa an sekirite, e Minister Ledikasyon i dir ki batiman i kapab grennen nenport moman. Desizyon in pran pour bouz zanfan lekol La Rosière kot lekol segonder Belonie, pandan ki travay konstriksyon i fer lo zot lekol. E zanfan lekol segonder Belonie zot, zot pou bouz Bel Ombre kot NISTI i ete. Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen ti rankontre bann paran kot zot in koz lo sa size. An 2015, en ranze laklas lekol La Rosière ti ganny met ater akoz i ti'n konmans grennen e pa ti an sekirite pour zanfan. Sa batiman an ros ki ankor pe debout in fele e menm dekoste e i en menas pour sekirite zanfan. Sa in sorti dan en rapor ki bann eksper ansanm avek Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in fer. Se pour sa ki Minister Ledikasyon in pran desizyon pour bouz zanfan lekol en lot landrwa. Zedi, Minis Ledikasyon, Jeanne Siméon, ti zwenn avek paran lekol Belonie pour eksplik zot sa tranzisyon, e yer zot in rankontre paran La Rosière pour donn zot leksplikasyon. Kot lekol segonder Belonie i annan 315 etidyan e zot pou bouz Bel Ombre kot Lenstiti Nasyonal pour Lasyans ek Teknolozi, NIST, i ete. La nou annan lekol Belonie ki pe al kot ex Hotel School, kot sa lenstitisyon ki laba i apel NIST, e zot, parey mon dir ou, nou'n pare pour nou konmans travay. Already nou pe fer proze pour amenazman sa landrwa, pour nou kapab transfer lekol Belonie laba. Pour lekol La Rosière, i annan 529 etidyan e zot pou bouz dan batiman Belonie Segonder pandan ki travay konstriksyon i fer lo zot lekol. Etidyan P1, P2, P5 ek P6 ki aktyelman pe lekol La Rosière pou bouz Belonie, tandis ki P3 ek P4 i kontinyen reste Mont Fleuri. E ler lekol Belonie li i move laba, nou bann pti marmay La Rosière i ava okip premises lekol Belonie tanporerman. Lekol Belonie i pare pour larantre, nou'n ale, nou'n al vizite, bann dimoun dan Minister Ledikasyon konsernen, nou'n ale, nou'n al vizit landrwa, zot in vwar kwa ki nou bezwen fer pour nou prepar landrwa pour larantre. OK? La, nou konnen osi ki mannyer travay i ganny fer. Si i arive, nou pe tap tou pour larantre Septanm, keksoz in pare, e nou pou gard zot okouran toudilon. Konsern i bann zanfan ki dan P6. Akoz by the time zot pou bouze pour larantre, definitivman apre, within months, en mwan, Oktob, zot pou fer zot legzamen nasyonal. Eski zot pa krwar sa sanzman, sa bouze, ki sa bann zanfan pe al bouze, pou annan en lefe lo zot, sirtou pour legzamen nasyonal? I pou napa en gran lenpak negativ. Akoz zot pe move avek zot teachers. Zot bann lekipman, zot bann ansenyan, tousala pe move avek zot. Zot pe zis larantre, zot pe sorti se zot, zot pe antre dan Belonie. Tou keksoz pou'n fini fer. Zot napa pour sa roy nanryen, pour fer nanryen. E osi, nou'n realize pour dir, lenpak lo bann zanfan i minimal. Pour next term, bann zanfan La Rosière pe bouz Belonie. Bann marmay P3, P4 ki pe bouz, ki deza Mont Fleuri. Belonie napa en pti trou pour met zot ansanm? Vi ki lekol Belonie osi la, ti napa ase plas li. Akoz lekol Belonie, i annan zanfan ki'n al lekol Perseverance, parey zot konnen. I annan zanfan Belonie ki'n al English River, akoz nou napa ase lespas. OK? So, ler nou pe pran sa ki La Rosière la, nou pe menm vwar ki sepa si nou pou bezwen fer en blok adisyonnel pour nou kapab fit in sa bann ki la, en prefab, pour nou kapab met zot ladan. So, nou ti a voudre, parey mon dir, ki tou zanfan La Rosière i ansanm. OK? Me i pa pou posib. Depi demolisyon en parti lekol La Rosière an 2015, in annan proze pour rekonstri lekol La Rosière, me proze in ganny retar. Akoz plan in bezwen ganny revwar plizyer fwa. Sa proze pe ganny finanse atraver en loan ki Sesel pe gannyen avek Kuwaiti Fund. Me anvi retar dan prosedir pour rekonstri en nouvo lekol, serten paran ti pe demande akoz ki minister pa konsider fer en lekol prefab ki a fini pli vit. Proze in fini konseptyalize. Nou pou fer li parey lezot lekol, i pa pou prefab. Me selman petet, vi ki lo sa teren, kot sa landrwa la, i annan sa mouvman teren anba, petet i pou annan en pli bon assessment sa sousol la pour regarde ki mannyer, ki pli bon fason zot pou kapab build. Me selman nou pa pe servi prefab pour li. Asistan Siperentandan Antoine Desnousse kot seksyon trafik, i dir ki lo kote lapolis, zot pou fer le neseser pour asir sekirite zanfan lo semen. Me nou lo kote lapolis, nou pou, parey nou fer, nou provide lasistans avek bann landrwa kot nou santi nou kapab fer. Me la nou santi ki nou pou bezwen fer en pti pe plis. Akoz nou bezwen avek Land Transport bann landrwa kot petet bis pou arete, serten mouvman trafik pou bezwen tenir en pti pe, ler zanfan pe debarke, sa bann zanfan i bann pti pti zanfan, premye, dezyenm, trwazyenm, nou bezwen annan serten fason ki mannyer nou pou fer, kote zot pou arete. Me definitivman nou pou annan zofisye lapolis ansanm avek bann school wardens, nou pou annan zofisye lapolis kot lekol pour nou fasilit mouvman ler lekol pe antre bomaten, apre ler lekol pe large apremidi. Bon, mon ti ava dir bann drayver, ler sa i konmans vini term prosenn, annan en pti pe pasyans, en pe konpasyon, nou fer sir ki ler nou dir, be, nou bezwen blok en pe trafik pour zanfan, nou bokou semen, drayver i obeir. Direktris lekol La Rosière, Beryl Botswa, i dir ki bann travayer kot lekol in byen akeyir sa desizyon, vi ki kondisyon batiman pe agrave. Mon zwenn avek tou travayer lo lakour lekol. Nou met devan zot lenformasyon, vwala sitiasyon koumsa. Konmsi zot in pran li ase byen. Dimoun in pran li ase byen, apard ki sa problenm pwal saroye, anpakte dan bwat, me other than that, reaksyon i pozitif. Minister Ledikasyon i dir ki zot pou diskit avek zofisye SPTC ek lapolis byento pour asire ki annan sekirite ler zanfan pe deplase e osi ki annan transpor pour anmenn etidyan segonder Belonie, Bel Ombre. Lapolis in dir ki zot in anrezistre en rediksyon dan lakantite ka krim kont touris pour dezyenm kar sa lannen. Vol lo lans e kas lakaz ouswa batiman e vole i de lofans ki'n ganny raporte plis. Lapolis in dir zot espere ki avek formasyon zot bann zofisye, plis resours e kolaborasyon avek bann letablisman touristik, lakantite ka krim kont touris i a kontinyen redwir. Depi ki lannen in konmanse, lapolis in anrezistre 120 ka krim kont touris. Ladan premye kar lannen, Zanvye ziska Mars, in annan 65 ka antou, e dezyenm kar, Avril ziska Zen, in annan 55 ka ki'n ganny raporte avek lapolis. Bann ka ki'n ganny raporte plis i vol, kot la in sorti 36 pour vin 33 ka, e kas lakaz e vole, ki li in sorti 28 ka pour premye kar lannen pour vin 21 ka. Depite Sef Lapolis ki fer patrol, Sef Sirentandan Francis Sangwar, in dir ki sa rediksyon i reflekte travay ki lapolis pe fer lo teren. I montre ki i annan en lapros pli kordinen ki pe ganny fer kot tou bann commanders dan bann region epi dan bann stasyon, kot zot pe enterakte pli pres avek bann owners ouswa bann management dan bann lotel, kot zot pe ganny bann tips ouswa bann gidans, bann mezir sekirite, swa dimoun fizik la, ouswa cameras, ouswa alarm. Me letan ou regard osi, parey Beau Vallon, Anse Royale, ou vin nonmen, i annan osi sa laspe lans. So, therefore, wi, nou tant pour nou travay kot nou crime trend i eleve, so nou tant pour bouz en pe nou bann dimoun dan sa area. Lapolis i osi travay pros avek Departman Tourizm. Direkter Zesyon Risk kot sa departman, Philomena Olanda, in dir ki zot rekonnet bann sif ki lapolis in vin avek, me i dir i pa neseserman reprezantativ krim kont touris dan pei, vi ki i annan bann ka ki pa ganny raporte avek lapolis. Par egzanp, i annan bann lensidan krim ki ariv ek touris, i ariv swa lavey sa touris pe ale, ouswa menm zour ki sa touris pe ale. Sa touris vi ki dan process pe li pe fer formalite depar, most of the time i pa ale pour raport sa bann case. I annan rar touris ki ler in ariv dan son pei, kekfwa 1 lo 100, ki pour ler in arive pour raporte konmkwa in ganny en vol. Most of the time zot pa raport ditou. E i annan bann letablisman touristik osi ki pa raporte akoz zot dir zot in raporte ek lapolis, lapolis pa'n fer nanryen. Akoz kekfwa case pa'n ganny process pour al ankour, ouswa zot pa'n ganny en feedback from lapolis lo sa bann case. Sa i enn bann keksoz ki kekfwa deter serten sa bann tourism establishment kot vol i arive kot zot, ouswa break-in i arive kot zot, zot pa raporte. Zis parey lapolis, zofisye sa departman pe pas kot bann letablisman touristik pour donn konsey lo bann meyer mezir sekirite. Sekirite bann viziter i enn parmi bann pwen lo azanda rankont bann minis e reprezantan sekter prive lo bann defi ki pe afekte lendistri tourizm e fason pour avans devan. An se ki konsern krim kont touris, in fer sorti ki plis mendev e formasyon apropriye pour bann zofisye i a ed zot pli byen fer zot louvraz, ki a fer ki lakantite ka krim kont touris i a kontinyen redwir. Gouvernman in deza fini reaste 10 dan sa 40 bout later ki SPPF US ti'n aste avek gouvernman. Pour larestan, gouvernman i ankor an negosyasyon avek sa parti pour kapab reaste, pardon, e fer transfer. Se Minis responsab pour later, Pamela Charlette, ki'n dir sa dan en deklarasyon ki'n fer yer, sa ti kot son minister i baze Independence House. Sete lannen pase ki manm proporsyonnel pour LDS, Flory Larue, ti anmenn en mosyon devan Lasanble Nasyonal pour demande ki Parti Lepep US i rann sa 40 bout later ki sa parti in aste avek gouvernman. Depi sa, gouvernman in konmans prosedir neseser pour reaste sa bann bout later e fer transfer. Minis responsab pour later, Pamela Charlette, i dir ki lagreman ki zot annan avek US se ki gouvernman i reaste sa bann bout later lo menm pri ki i ti vann sa parti. Negosyasyon in al ase byen. E nou kapab dir ki nou annan 10 later ki deza nou'n fini transfer lo gouvernman. Me i annan ladan osi ki dan son process, menm si pa ankor anrezistre kot Registrar, me selman zot in fini dakor pour retourn avek gouvernman. E osi, i annan bann later osi ki annan bann, par egzanp, building lo la, e sa negosyasyon i pran en pti pe pli letan. I annan ki annan bann private buildings, e i annan ki annan bann party branch offices. Sa osi, nou ankor pe negosye ek zot ki mannyer nou pou move forward avek. Bann landrwa kot gouvernman in fini reaste later avek US i Anse aux Pins, Anse Royale, Au Cap, Bel Air, Glacis, Grand Anse Mahé, Les Mamelles, Plaisance, Roche Caiman e Takamaka. Zis pour note ki pour Takamaka, li prosedir pour lanrezistreman ankor pe fer. Minis Charlette i dir ki gouvernman i ankor pe negosye avek US pour sa larestan 30 bout later ki reste e ki pe prezimen ki ver lafen sa lannen bann negosyasyon i ava terminen. Akoz i annan bann tranzaksyon legal osi nou bezwen go through avek Attorney General, registration osi, ki pran en pe letan. So, ler tou sa bann prosedir in fini, kekfwa nou pe get lafen lannen pour nou kapab gete bann ki vreman zot pou retourn avek nou. Me selman, par egzanp, bann, par egzanp, ki mon dir ou, i annan building, par egzanp, building komersyal sirtou. Sa i en lot kalite negosyasyon ki nou bezwen fer avek zot, akoz dan zot konstitisyon osi, zot parey en NGO ki kapab, dan zot konstitisyon, i dir zot kapab acquire land. So, i bezwen annan pli gran negosyasyon ki fer, me ki nou fer avek zot. Me selman bann ki, par egzanp, bann vacant, bann ki annan bann keksoz parey, bann building parey community center, sa i pou pran en pti pe pli pti gin letan, akoz nou kapab negosye avek zot what's the next step forward. Lakonpannyen enternasyonal GMX Group, ki spesyaliz dan teknolozi finansyel, fintech, in eksprim lentere pour ouver en lofis isi pour ofer son servis. Sef Egzekitif GMX Group, Hirender Misra, ti sa semenn zwenn Sef Egzekitif Lotorite Finansyel Sesel, Dokter Steve Fanny, pour diskit lo sa propozisyon. GMX Group i en lakonpannyen baze Langleter ki fer bann teknolozi fintech parey sistenm ki servi pour transfer larzan sorti dan en kont pour en lot e pour kas cheque dan labank. Sef Egzekitif GMX Group, Hirender Misra, in eksprim lentere pour ouver en lofis isi pour ofer servis GMX Group. Bann servis relye avek clearing house ki klersi bann tranzaksyon biznes e finansyel. Seychelles is far better positioned, and in any jurisdiction, even the UK, you know, you'll have good companies, bad companies, and here, actually, there's a governance framework to address how these things are dealt with, and there's a good legal system as well with this, and there's a good regulatory system as far as the FSA is concerned and some activities that the Central Bank of Seychelles undertakes. And the good thing here as well is that, you know, a lot of the work that's been done, you know, Seychelles have been very responsive to the OECD, to the EU more broadly, the US, and whether it's then undertakings or whether it's then disclosures and other means. And that creates transparency and a lot of trust in the jurisdiction. Depi ki zot in dir zot anvi annan zot prezans dan Sesel, sa i vedir zot pou annan bann dimoun ki zot pou annan en lofis dan Sesel, zot pou annan dimoun ki pe travay lo zot bann proze dan Sesel. Ou konpran mwan? Akoz ozordi ler ou pe devlop keksoz dan fintech, financial technology la, ou pa bezwen en manman factory, sepa kwa, ou bezwen en lofis avek bann profesyonnel ki pe asize, ki pe design bann keksoz. Prezan ler ou war bann konpannyen parey zot, zot vin isi, ou pou ganny bann lezot plis konpannyen vin isi. E ler sa bann lezot konpannyen vin isi, sa i create employment pour Seselwa, i anmenn biznes pour bann CSP, i anmenn sa ripple effect ki annan dan lekonomi parey ou war ozordi, parey mon dir, kantite fwa, dimoun pa realize, kantite taxi driver i depan lo sa financial industry, ou annan lawyer, ou annan accountant, ou annan company secretary, so i annan en whole ecology par deryer FSA. Dokter Fanny in dir ki osi annan lezot lakonpannyen fintech ki'n eksprim lentere pour ofer zot servis Sesel. En santenn zenn sorti dan diferan lekol primer, segonder atraver pei, akonpannyen par serten adilt, in partisip dan en seminar lo lafanmir ki Lalyans pour Promouvwar Lafanmir Solid, APSHF, in organize ozordi. Sa seminar i kontinyasyon en lot ki ti fer lannen pase anba tenm seksyalite. E serten bann partisipan ki ti la lannen pase pe osi kontinyen zot formasyon. Sa seminar i osi tonm dan kad progranm ledikasyon lavi ki APSHF i organize. Bann partisipan sa latelye, plis ki 120 zot an tou, aze ant 8 a 28 an, e sirtou bann etidyan primer e segonder, sorti dan plizyer lekol lo Mahé, depi Mont Fleuri ziska Anse Boileau. Lezot partisipan, ki enkli bann volonter ki travay avek APSHF, Lalyans pour Promouvwar bann Fanmir Solid, serten ansenyan ek paran ti osi partisip dan sa latelye. Latelye ti konpri plizyer aktivite an group. Bann group ki ti ganny nonmen apre diferan valer lafanmir, swivi par bann prezantasyon. Bann zanfan ki pe partisipe in swa volonter, swa zot in ganny ankouraze par paran, oubyen par zot lekol, e serten i manm bann group legliz, swivan lapel fer par APSHF. Parey nou vwar dan bann zanfan, zot annan sa laswaf konesans, ki mannyer zot bezwen met an pratik bann valer oubyen bann fason viv. Nou tit ozordi, nou met fanmir, berso limanite. E parey zot pe regarde, nou pe regard en pe lavi lafanmir, ki zot kapab pratike, ki zot kapab ede lezot zenn osi pour pratik sa bann valer. Pa zis dan fanmir, me osi dan lekol. Akoz nou vwar ki lafanmir i sa pilye, parey toultan nou dir, non? E si bann zanfan deza zot pe ganny bann konesans, zot pe share leksperyans antre zot, alor i pou fer zot vin pli for. Omonye APSHF, Per Loni Adrienne, i parmi bann fasilitater ki ti adres bann partisipan lo bann size ki annan pour fer avek lafanmir, sirtou an sa ki konsern son laspe spirityalite. Alor, Sen Charbel, i kanonize, i dir nou koumsa, "The human family on earth is the image of the Holy Family in heaven." Sa latelye kontinyasyon enn ki APSHF ti organize an Out lannen pase lo tenm seksyalite. Madanm Denis dir ki tenm sa enn latelye in propoze par bann zenn zot menm e serten zot pe kontinyen zot formasyon depi lannen pase. Zot ti dir nou pour dir annan bokou lenformasyon ki zot pa gannyen, ouswa ki zot pa konnen, e si nou devlop bann lezot topik, e sa i ava ed zot pli byen pour zot kapab petet pran swen avek zot lavenir demen. Nou lekspektasyon, petet nou pou met li en pe o. Gérard Ladouceur, en etidyan S1 sorti lekol primer Anse Royale, pe partisip dan sa latelye pour premye fwa. Mon'n aprann kwa sa limanite, e mon ti'n fini konnen kwa sa lafanmir. E mon'n aprann ki annan diferan kalite fanmir tou. Mon ti krwar i annan zis en kalite, me ozordi mon'n dekouver i annan en ta. E mwan mon war sa progranm en bon keksoz pour mwan, en bon keksoz pour bann zanfan. E fodre espere ki mon kontinyen vini, kekfwa lannen prosenn si pou annan ankor. Mon'n vin sa workshop pour mon prop benefis demen, e pour mon konn bann preparasyon pour konmans en fanmir, E osi, parey nou'n aprann lekol dan PSE, parey nou konnen i annan bann diferan fanmir. So, mwan, mon ti a kontan tonm dan en fanmir ki stab, parey ki annan en manman, en papa ek en piti. Mon ti a pli meyer si nou war Sesel i annan plis bann fanmir ki konplet. Parmi bann topik ki'n ganny aborde, ti osi annan rol ek responsabilite dan lafanmir, fanmir ere, lakour ere, e ti osi ekspekte annan prezantasyon par de koup, en koup Seselwa e en koup Filipino, ki responsab mouvman Couples for Christ. Sa latelye i osi en kontinyasyon progranm edikasyon a lavi ki APSHF i fer dan bann lekol. Ziska lafen lannen, zot sipoze fer ankor de latelye, e parmi bann ki pou annan lannen prosenn, pou enkli enn pour bann paran ki zot zanfan pe swiv sa bann progranm formasyon. Konsey Nasyonal pour Lar in lans Arts Awards ek Bienal Sesel dan en seremoni ki ti fer kot ICCS. Arts Award i ekspekte fer an Novanm sa lannen e Bienal in anvoye pour Avril lannen prosenn. Dan son manda pour promouvwar lar, Konsey Nasyonal pou organiz dezyenm edisyon Arts Award. Premye ti fer an 2017, e la 2 an pli tar, en lot pe ganny organize. Sa award pa en konpetisyon, me i plito en fason pour rekonnet e rekonpans bann artis dan tou form lar ki'n devoue pour devlop lar dan Sesel. Seremoni award i ekspekte fer le 23 Novanm sa lannen. Sa lannen, olye 14 kategori parey an 2017, pou annan 19 kategori. Nou'n santi ki nou bezwen, i annan bann dimoun ki fer bokou keksoz. Pandan trwa kalite awards, an realite, me ki fall anba menm award, zis ki i annan en pti diferans dan lekel ki pou ganny sa award. Nou pou annan bann award konpetitiv, kot tou bann artis ki'n prodwi kantite travay pandan 2017, 2019. E lot group, i awards ziri, bann Jury's Awards. E la, nou pou rekonpans de kalite dimoun dan sa bann awards. Nou pran enn ki nou pou apel li en award honorer. E la, nou pou donn bann dimoun ki'n fer bokou, bokou pour lakiltir, me ki pa neseserman en artis. Lanrezistreman pour sa award in konmanse depi le 8 sa mwan, dan seremoni pour lans sa levennman. Pour bann ki pa ankor anrezistre, zot kapab pas kot Konsey Nasyonal pour Lar pour pran en form. Dan ka Bienal Sesel, sa aktivite pou fer an Avril lannen prosen. I think it's responsible to do this at this time because such exhibitions, typically mounted every 2 years, are expensive, both financially and in terms of the infrastructural and resource demands placed upon the host nation. Bienal Sesel i en konpetisyon enternasyonal. I en platform pli o kot bann artis lar vizyel i kapab mezir nivo zot travay avek bann artis isi, dan larezyon e menm enternasyonal. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lar, Jimmy Savy, in dir ki zot annan lentansyon pour anmenn devlopman lar pli o nivo ki posib pour ki zot kapab ariv lo menm nivo ek bann lezot bienal enternasyonal ki ganny organize atraver lemonn. Benchmark pour bienal in fini etabli dan Bienal 2017. E mon espere sa voyaz, nivo travay i ava bokou pli o ankor. Nou panse osi ki en tel levennman i ava enspir e ankouraz bann zenn artis anver valer lar e osi pran lar konman en karyer dan fitir. Tenm ki zot in servi pour prosen bienal i Lost and Found. Lost and Found is a starting point for the reflection and research which will lead to a diverse range of personal responses. Its purpose is to serve as a seed. It is up to the artists to determine how that seed grows. Msye Kennedy pe ankouraz tou bann artis pour partisip dan Bienal Sesel lannen prosenn. In osi azoute ki zot kapab konmans fer zot laplikasyon. Management e konsey paran kot lekol Baie Ste Anne Primer ti resaman rekonpans en ansyen group etidyan sa lekol ki ti fer byen dan legzanmen nasyonal P6 lannen pase. Parmi i annan etidyan ki'n ranport grad A star dan lasyans sosyal. Se dan prezans zot paran, ansenyan, zanmi ki sa group zelev ki'n fer eksepsyonnelman byen dan legzanmen nasyonal lannen pase ti resevwar sertifika konman rekonpans. Sa aktivite ti ganny organize pa zis pour felisit travay dir sa bann ansyen zelev ki'n aprezan bouz dan S1 lekol Praslin Segonder, me osi pour servi konman en lankourazman pour lezot etidyan sa lekol pour zot osi travay dir. Mersi pour sa rezilta ki zot ti anmennen pour zot legzamen nasyonal. Zot in fer lekol Baie Ste Anne fyer. San dedikasyon zot bann ansenyan e zot perseverans, nou pa ti pou arive. Pri pour sikse i travay dir. Si nou le reisi dan nenport kwa ki nou fer, nou bezwen fer sakrifis e devoue dan sa ki nou pe fer. Naël Savi dir gras a travay dir ki'n kapab fer byen dan legzamen. Mon'n fer ase byen, mon'n ganny de trwa A, apre mon'n study hard pour mon kapab ganny sa bann A. Lekel ki'n ed ou pour study, ou fer lo ou menm? Mon'n fer lo mwan menm. Sak fwa mon vini sorti lekol, mon study. Apre, mon paran in ed mwan pour mon study. Kreol i size kot plis etidyan ti resevwar grad A, en total nef, swivi par kat A pour Franse e de dan lasyans sosyal. Meyer etidyan, Karim Paul-Louis, li, i ti resevwar en A star dan lasyans sosyal. Mon kontan mon ganny A star. Mon dir mon manman mersi, Bondye, mon mis, tou bann dimoun ki'n ed mwan, ki'n pous mwan, dir mwan fer sir fer byen ou legzamen. E la ozordi mon kontan mon ganny mon pri. Ou manman i en teacher, eski sa in ede konmsi pour study pli dir oubyen i dan ou menm? In pous mwan pour study pli dir. Ki ou annan pour dir? Mon dir li mersi bokou. Osi mon papa, mon pti frer. E bann manrmay ki dan P6 la, ki ou annan pour dir zot? Zot kapab fer ki mon'n fer, zot osi. Is study, pa zis asize fer nenport kwa, mazin zot lavenir. Nou ti ganny lenpresyon Miss Marie-Hélène Etimier, ansenyan lasyans sosyal, sa group zelev P6 lannen pase. Vi ki lasyans sosyal i en size ki annan bokou resers pour fer. Alor zanfan, nou ekspoz zanfan avek bann medya ki annan. Par egzanp, i annan bokou zanfan ki annan internet dan lakour, e zanfan i enterese pour zot servi bann keksoz parey. Epi zot annan bokou bann liv petet ki zot kapab fer bann resers ladan. Zanfan i kontan eksplore, zot kontan al dan lavantir. E vi ki dan lasyans sosyal i annan bokou pour fer avek listwar. Listwar nou pei, listwar en landrwa, e zeografikman zanfan osi pou enterese akoz sa i bann keksoz ki zanfan i kontan al fer resers lo la. Non e portre sa bann etidyan ki'n fer sikse dan zot legzamen nasyonal in fini ganny mete dan Hall of Fame lo miray sa lekol. E touzour lo Praslin, servis tenny dife sovtaz in konfirmen ki in annan en dife an montan Fon Bofe pour al Vallée de Mai anviron 5h45 bomaten ozordi, en dife ki pa'n sitan grav. Servis tenny dife sovtaz ti deplway en masin avek set dimoun e in pran zot apepre 5 minit pour met sa dife anba kontrol e tenny li konpletman. Se en dimoun ki ti pe pas dan sa landrwa ki ti vwar sa dife e alert servis tenny dife e sovtaz. Sa servis in demann dimoun ki pas dan rezyon Vallée de Mai pour pran plis prekosyon e pa zet bout sigaret dan semen, akoz sa i enn bann lakoz ki kapab fer en lensidan parey. Sa servis pe osi fer lanket pour konn vre lakoz sa dife. E sa ti dernyen reportaz pour sa bilten la aswar, me avan terminen, nou revwar bann pwen prensipal. 20yenm edisyon Festival Lazenes in lanse ofisyelman ozordi anba tenm Al ver Lazenes. Zanfan lekol La Rosière pou bezwen bouz kot lekol segonder Belonie pandan ki travay konstriksyon i fer lo zot lekol, e zanfan lekol segonder Belonie pour zot, zot pou bouz Bel Ombre kot NISTI i ete. Lapolis in dir ki zot in anrezistre rediksyon dan lakantite ka krim kont touris pour dezyenm kar sa lannen. E parey zot in fek vwar, en siklonn in devaste lakot sides Lasin e i pe bouz dan direksyon lavil Shanghai. Mersi pour swiv sa bilten la aswar. Bonswar.